Carinho, N tene fomi. Bu tene fomi? I am. Pa no txoma McDonald? Si. Bu ta kume hamburguesa? Si. Bu gosta? Si. Sabi ta? Sabi ta! Si, boa tarde. Eh, quero tres hamburguesas de un euro e dos batatas fritas e uma ensalada. Ok, em 10 minutos quero, é todo. Tá bom, em 10 minutos, até já. Xê. Em 10 minutos eu estou ali. Ok. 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 Que? Eh, boa tarde. N traze hamburguesa ke bu ta pidi. Ki hamburguesa? Kel-li, medjor hamburguesa ke bu ta prova oi dia. Mo, bu ka da-m trata un ora i sinku minutu bu traze-m ke merda di hamburguesa la, mos? É hamburguesa ke bu ta pidi? No, mi ka pidi kel hamburguesa la, mo. Mi pidi tres hamburguesa. Bali, ku tres batata fritadu ku lechuga. Abo traze un ba hamburguesa ki ka ki ka ta poi nen batapa dinti. Bu intindi? Ami hamburguesa ta ben na si kaxa ku tudu kusa di hamburguesa, bo kre ku se, mos? Hum? Mos, si bu ka ta paga, ami ta kume, bu ta paga. Kume nton odja ma N ta paga nton. N kre odja. Ih. Gosi bu ta paga, paga. Mo, ta pega ku nha rostu o ku se, mos? Sai di nha rostu. Sai di nha rostu, sai, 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 sai di nha rostu. Kel fidja puta li dja fla. Abo otra vez, ma kusa ke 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 foi? Si, N traze bo alfase. Omi, kade nunga false bo? Si, mos, kre. Ami na kel ki bira false ku. Si, mos, aja bu ta paga, bai. He, nha na kaxa.